Otang rabi-rabi mo nina panggayon, kayu ko potong-potong. Sentabi mo lekan mendahikin kene perbayon, aku enang rodong-rodong. Kole daging minara. Kole tubuh-tubuh mereng barama siam betar matokal kiklengateng ku ketendimu ku pembahbayaya. Kole daging minara. Otang kalupet-pet mina si lelangnya si palasari tongkoh min kecil kepeken mahan kanang-kanang. Kumpet-pet mah menemukan dalam mencari silot rezeki kepelenang asakinan. Otang tongkoh ni kecil lelangnya gana-ganahan. Otang lain berbohong kepeken lalange mahan perborihan. Tuh silo rezeki ngo kepeken lalange asakinahan. Otang kinalang kegokian mendahikan aku mahan perolihan. Kole daging minara. Asa ulang jamur ngeroh mendahikan diri. Mula tokok kesani nasi ohor-ohor ken panjang ibabo jendela. Mula rokok pada kepekan jam tertokor dekat mertandang nola pelenak motor kole daging minara. Otang ucang-ucang kepetelenannya ucang-ucang kitu ba. Otang isang kitu ba. Otang likusoy sada si mamuda Otang si tua-tua nai pelenang jam kentambar termela. Kole daging minara. Kayu kesamnya aku potong-potong, urat niserai kepekan penurat tanganku. Nasibku kino kalak perodong-odong berubah nuriama ngoleh nang sukat nakan kunina. Kole daging minara. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.